Conhuntamente cu Aqua Wendy's, nos ta bay presenta e proyecto Aqua Fit y Aqua Cycle. Ta dos proyecto diferente cu lo tuma luga den dos diferente dia. Aqua Fit, Aqua Fit ta cuminsa diahuebs, otro siman, y Aqua Cycle ta cuminsa riba diasabra, otro siman tambe. Kico e proyectonan aki ta encera? Kico ta Aqua Fit, kico ta Aqua Cycle? Aquafit bo por wak como aerobics, pero e ta den un tempo mas slow. Debi cu ta proyectonan pa adultonan mayor, 50 plusers nan por inscribi pa e proyecto aki. Y e ta mas encera unda cu bo por haci diferente bewegingnan, pero bou di awa. Y e ta yuda bo tambe los e curpa un poco. Y Aqua Cycle e ta un spinning bo por wak, pero den awa tambe. Pa cual ta e iniciativanan aki, bo ta sinti cu tin hopi necesidad di nos grandinan pa haci y eherce movecion? Si, seguramente, y esey ta algo cu e proyecto Hunto Grandi Grandi Hunto ta focus riba dje, trece proyectonan inovativo unda cu nos por incentiva y motiva nos adultonan mayor ta un poco mas activo den nos sociedad. Pa cual ta e proyectonan aki cu bo ta bezig ta haci, con e mayornan por, adulto mayor por participa? Si, nan por yama libremente na 6419272. Mi tin cu bisa cu pa cada un les e inscripcion ta limita, nos tin 12 persona pa cada les. Dus nan por yama cuminsamento for di mañan, nan por yama na 6419272 pa inscribi nan mes pa cu esaki. Si, e costo normal ta 150 pa 3 luna, pero dor cu ta un proyecto cu awo e ta bay cuminsa, dus nos ta bay cuminsa ofrece esaki, e proyecto ta paga e mitar di prijs, dus abo si bo kier aprovecha e oportunidad aki, lo bo paga 75 pa 3 luna. Pa locual tin algun rekerimento special pa locual sa como salanda? No, totalmente no. Ta tur esnan vital of cu bo tin un cu otro mancamento. Tambe bo por bin, juist nos kier motiva bo pa bo ta activo, dus nos no tin un djis bo mi si bin cu bo zwempak, anto bra bo ta cla pa bay. Otro mas di Hunto Grandi Grandi Hunto. Si, Hunto Grandi Grandi Hunto ta un proyecto cu ta cay bou di Fundacion Movimento ta Bida. Nos a cuminsa 2 aña pasa y meta di e proyecto aki ta eigenlijk pa trece nos adultonan mayor activo den sociedad, den diferente ramo pa bisa. Nos ta focus riba social, nos fisicamente, dus nos ta purba di siña nan y tambe wordo siña di nan door di nan experiencia tambe siña otro adultonan mayor.